Cześć, jestem Wojtek i pracuję w Ferum jako wsparcie techniczne. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam o naszym nowym produkcie Wandla. Zapraszam do oglądania. W poprzednich filmikach mogliście zobaczyć rozmowę moich kolegów z działu R&D z naszym szefem Marcinem, a później wywiad z naszym przyjacielem Andrzejem Grochowskim, człowiekiem, który miał swój udział w wykreowaniu ostatecznego brzmienia Wandli. Ten film skupi się na konkretach dotyczących Wandli, pokaże Wam, jak jest zbudowany i jakie są jego podstawowe funkcje oraz obsługę urządzenia. Zacznijmy od omówienia podstawowych funkcji i cech charakterystycznych konwertera Wandla. Wandla, podobnie jak poprzednie urządzenia Ferum, łączy w sobie wysoką jakość wykonania z kompaktowym, eleganckim, efektownym designem charakterystycznej obudowy z logo FF Cortenie. Wandla jest najnowszej generacji oraz najwyższej klasy konwerterem cyfrowo-analogowym opartym na chipie Sabre ES9038 Pro. Jest to już sprawdzony układ w branży. Wielu entuzjastów świata audio uważa, że układy Sabre brzmią w różnych urządzeniach bardzo podobnie. Nasz zespół R&D podszedł do tematu implementacji tego układu w inny sposób. Dzięki temu powstał zupełnie nowy, bardzo szybki, a jednocześnie precyzyjny i niskoszumny układ analogowy, a konkretnie jego pierwszy stopień, który odbiera sygnał z chipu przetwornika. Dzięki temu Sabre brzmi zupełnie inaczej od znanych dotąd implementacji. Ponadto Ferum połączyło swoje siły z firmą Signalist, twórcami HQ Player. W wyniku tej współpracy powstały dedykowane filtry antyaliasingowe pozwalające na dodatkowe podbicie częstotliwości sygnału wejściowego do 352,8 lub 384 kHz. Wandla zapewnia możliwość odsłuchu na naszych filtrach lub bez nich. Także istnieje możliwość zmiany filtrów wbudowanych w przetwornik Sabre. Przetwornik zapewnia odtwarzanie plików PCM do 768 kHz w 32 bitach oraz DSD 256. Automatycznie wykryje też pliki MQA na wszystkich swoich 6 wejściach cyfrowych. Znalazło się też miejsce na jedno wejście analogowe. Wandla, podobnie jak i poprzednie urządzenia Ferum OR i ERCO, jest w pełni zbalansowaną konstrukcją. Oznacza to, że sygnał jest odporny na wszelkie zakłócenia z zewnątrz oraz przesłuchy wewnętrzne między kanałami. Ponadto kanały stereo są od siebie odseparowane, m.in. przez zastosowanie niezależnych szyn zasilania oraz niezależnych od siebie obwodów i układów scalonych. Sprawia to, że każdy kanał przetwarzany jest niezależnie, co poszerza scenę i przestrzeń w muzyce. Wandla ma na swoim pokładzie dwa różne rodzaje kontroli głośności, analogową oraz cyfrową. Użytkownik może sobie wybrać dowolną zgodnie z jego gustem, albo może też w ogóle pominąć regulację, jeśli chce kontrolować głośność w innym miejscu swojego toru audio. Przejdźmy teraz do frontu urządzenia. Na froncie nasz zespół umieścił wyświetlacz dotykowy LCD o dużej rozdzielczości. To za jego pomocą sterujemy całym urządzeniem. Gałka umieszczona po prawej służy do regulacji głośności, a po lewej nasze logo informuje o aktywności urządzenia. Między gałką a wyświetlaczem umieszczony jest odbiornik podczerwieni oraz czujnik oświetlenia. Tak, Wandla ma w zestawie pilot, a wyświetlacz dostosuje swoją jasność do otoczenia. Skupimy się teraz na samym wyświetlaczu. Pokażę Wam ekran główny oraz menu. Po lewej stronie umieszczony jest przycisk wyboru źródła sygnału. Do wyboru mamy wszystkie 6 źródeł cyfrowych oraz jedno analogowe. Wystarczy znaleźć i wybrać dotknięciem wejście, którego aktualnie potrzebujemy. Strzałką wracamy do poprzedniego ekranu. Głośność możemy regulować bezpośrednio z ekranu dotykowego lub gałką. Gdy używamy w tym celu pilota, na ekranie pojawi się powiększona wartość głośności. Łatwiej jest zobaczyć poziom głośności z dalszej odległości. Pod paskiem głośności widać informacje o aktualnie odtwarzanym pliku, takie jak częstotliwość próbkowania, głębokość bitowa i format pliku. Wandla pokaże też rodzaj odtwarzanego pliku MQA za pomocą kolorowych kropek. Po prawej znajdują się dwa przyciski: wyciszenie oraz menu. Po dotknięciu symbolu głośnika wyjścia XLR oraz RCA zostaną wyciszone. Po wejściu do menu zobaczymy kilka przycisków, które umożliwiają nam sterowanie całym urządzeniem. Pierwszy przycisk wyłącza przetwornik, a właściwie to wprowadza go w tryb spoczynku.
Kolejne przyciski skupiają się na innych aspektach obsługi konwertera. Mamy odpowiednio audio, gdzie znajdziemy takie ustawienia jak typ regulacji głośności, rodzaje filtrów antyaliasingowych, funkcję bypass, czyli wyłączenie regulacji głośności i jeszcze kilka innych. Visuals. Tu zawarte są wszystkie opcje związane z wyświetlaczem. Na przykład czułość czujnika światła, jasność wyświetlacza, jasność logotypu na froncie urządzenia i tym podobne. Control, gdzie znalazły się inne ustawienia dotyczące gniazda trigger umieszczonego z tyłu urządzenia oraz aktywacja funkcji C i C. W Info znajdziemy m.in. informacje o aktualnie zainstalowanej wersji oprogramowania. Wraz z rozwojem oprogramowania wewnętrznego Wandli będziemy dodawać nowe funkcjonalności. Całym urządzeniem można również sterować za pomocą dołączonego pilota. Teraz pokażę Wam, jak wygląda Wandla w środku i omówimy sobie najbardziej istotne elementy naszego konwertera. W tym miejscu zainstalowane jest serce, nasz moduł sterujący, który odpowiada za koordynację sygnałów w urządzeniu, odbieranie ich, obsługę USB, detekcję, dekodowanie i rendering MQA. A także tu zachodzi dodatkowa opcjonalna interpolacja, pierwszy stopień konwersji sygnału cyfrowego na analogowy. Interpolacja jest realizowana przez wspomniane wcześniej filtry antyaliasingowe. Serce steruje też wszystkimi funkcjami Wandli. Cały interfejs, który widzieliśmy wcześniej na wyświetlaczu, nie mógłby działać bez serca. Jest to swego rodzaju mózg urządzenia, choć nazwa może być myląca. Po lewej stronie płyty głównej znajdują się sekcje zasilania. Sekcje, bo część analogowa i cyfrowa mają swoje własne dedykowane układy zasilające, które są od siebie odpowiednio odseparowane i izolowane. Eliminuje to ewentualne zakłócenia, które mogłyby przemieszczać się między sygnałami cyfrowymi i analogowymi. Nasi inżynierowie zastosowali tu filozofię zasilania zaczerpniętą z naszego pierwszego produktu, Ferrum Hypsos. Zasilanie jest realizowane hybrydowo. Na każdy moduł generujący niezależne zasilanie składają się dwa układy: przetwornica impulsowa oraz stabilizator liniowy. Pierwszy układ odpowiada za szybkie, wysokowydajne przetwarzanie napięcia wejściowego, drugi za to odpowiada za redukcję szumów, wygładzanie napięcia oraz przyspieszenie odpowiedzi impulsowej zasilacza. Warto zwrócić uwagę na fakt, że nie są to dwa stopnie zasilania, jak to zwykle bywa, ale jeden zintegrowany hybrydowy stopień ze wspólnym sterowaniem, dzięki czemu układ ten jest jeszcze lepszy. W prawym dolnym rogu znajduje się chip ISS 9038 Pro wraz z okalającymi go elementami zasilającymi i filtrującymi. Chip ten, będący 8-kanałową konstrukcją, użyty jest jako 2 razy po 4 kanały. Oznacza to, że 4 kanały odpowiadają za sygnał dla prawego kanału i kolejne 4 za sygnał lewego kanału. Dostarczanie prądu do chipu jest podzielone w taki sposób, by kluczowe jego sekcje miały swoje własne źródło zasilania, niezależne od pozostałych. Dodatkowo kanał prawy, lewy oraz zegar taktujący mają swoje oddzielne sekcje filtrujące. W prawym górnym rogu płyty głównej zlokalizowane są sekcje wejściowe, jak i wyjściowe. Wejście analogowe RCA jest od razu konwertowane do sygnału symetrycznego i pozostaje takie aż do samego wyjścia. Jest to znów filozofia prowadzenia sygnału zaczerpnięta z naszych urządzeń OR i ERCO. Wejścia cyfrowe są podłączone bezpośrednio do modułu serca. Sygnały analogowe, zanim opuszczą Wandla, przechodzą przez układy sterujące głośnością. Są to specjalne układy scalone, które działają jak drabinka rezystorowa, ale są sterowane cyfrowo z interfejsu Wandli. Te scalaki zostały dobrane i zaimplementowane w taki sposób, by nie wpływać negatywnie na wychodzący z Wandli sygnał audio. Wandla jest naszym pierwszym dziełem z tak dużą ilością wejść cyfrowych. Dzięki temu można podłączyć wiele różnych urządzeń, co z Wandli może uczynić centrum naszego systemu audio. Omówię teraz wszystkie złącza po kolei. Zaczynając od lewej mamy wyjścia analogowe XLR oraz RCA. Kolejna para złącz RCA to wejścia dla sygnału analogowego. Następnie mamy wejścia cyfrowe AS-EBU, koaksjalne, optyczne, ARC, I2S oraz USB-C. Zostało nam złącze trigger, które może posłużyć nam do wybudzenia Wandli z sygnałem z zewnątrz lub odwrotnie. To Wandla może włączyć jakieś inne urządzenie w systemie audio. Na koniec zostały dwa złącza dla prądu stałego. Standardowe złącze 2,5 mm oraz złącze Vape dedykowane do podłączenia Hypsosa przez FPL, Ferrum Power Link.
W pudełku Wandli poza konwerterem można znaleźć również pilot, podstawowy zasilacz, kabel USB oraz skróconą instrukcję. Po pełną instrukcję zapraszam na naszą stronę internetową. Link znajduje się w opisie filmu poniżej. Podsumowując, Wandla to najnowszej generacji oraz najwyższej klasy konwerter cyfrowo-analogowy posiadający szereg istotnych walorów. M.in. bardzo niskie zniekształcenia, dużą ilość wejść cyfrowych, ponadto urządzenie obsługuje dużą ilość formatów audio. Co ciekawe, rendering MQA działa tylko w materiale zakodowanym. Dodatkowo mamy na pokładzie dużo różnych filtrów, do wyboru łącznie z opcją nadpróbkowywania, co pozwala użytkownikowi dostosować finalne brzmienie do swojego gustu. Wandla może również być sterowany za pomocą dołączonego pilota, idealna opcja do salonowego słuchania muzyki. To wszystko na dziś. Dzięki za Wasz czas i mam nadzieję, że pomogło Wam lepiej poznać nasz nowy produkt. Wandla. Subskrybujcie nasz kanał YouTube i śledźcie nasze social media. Do zobaczenia!